Oqaluttuartungalu aleqama qanera asserpaa. Nalunngilaa paarsisut naalaartut annilaangallunilu oqassagaluaruma naalliutitaaqqissasoralunga. Assaa illuartippara oqarlungalu: Tatigeqinagit naalagartat inuit annaassisinnaanngitsut. Taama allassimavoq Tussiaatit 146, versi 3. Naalagaq qimarngorfigalugu pitsaaneruvoq naalagartanit tateqarnermit. Taama allassimavoq Tussiaatit 118, versi 9. Taamaalineralu ilutigalugu aamma qatanngut Fongip assaa tiguakka nakkullugulu oqarfigalugulu: Qatanngut, pisuussutit ataqqisaanerullu killuusisunngortissinnaanngilaatigut. Qunuunnaarniarit. Qunuunnaarinerit nakuusernerullu sunnersinnaanngilaatigut. Piitsuunerup parnaarussaanerulluunniit aqqummit illuartissinnaanngilaatigut. Guutimi nakuugit taamaallaallu Jiisusi Kristusi isigalugu. Ataatatta qilammiup oqarfigereernikuuaanga ullumi pulaassasusi. Politiit paarsisullu suna pineripput sunaluunniit eqqartorneripput naluaat. Ilaquttakka qissapput. Oqaloqqinnialerama aleqama qanera asseqqippaa. Misigaaralu soorlu saanerma iluini ikuallannersuaq mattusimaneqartoq anisariaqarlunilu. Anaanaga assaatigut tiguara oqarfigalugulu: Anaana, ernerit kaappoq. Anaana, ernerit imerusuppoq. Anaana, ukiaq qaangiuppoq ukiorlu nillertoq aallartereerluni. Sooruna atisani nassinnginnama. Anaanama qullikka allarterpai oqarlunilu: Ernera, asasara. Imaanngilaq asannginnatsigit, atisarpassuarnik nerisassarpassuarnillu nassikkaluarpatsigit, ilinnulli apuutinngillat. Inuittaaq allat nassiusseqqullugit qinnuigisimagaluarpagut, tamakkuli parnaarussanik paarsisut tillissimavaat. Ilaquttama paasisinnaanngilaat timikkut kaallunilu imerusunneq pinnginnakkit ikiortitta. Ilaa parnaarussuimmi arpalluni anivoq. Pisiniarfimmi qaninnerpaamillu nerisassaminnik atisanillu pisiniarluni. Qianngitsoorsinnaanngilanga. Oqaqqippungalu: Anaana, timikkut kaallungalu imerusunngilanga. Inuit tarnigit pillugit imerusuppunga. Anaana, iivangkiiliup oqaluussissutigiuk inuillu annatsillugit tamanna kisimi nerisassaavoq qaarsillaatissaasoq. Nillerpungalu: Uanga nerisassara tassaavoq aallartitsisima piumasaa malillugu iliornissaq, suliassaatitaalu naammassinissaa. Ima oqartannginnerpisi: Qaammatit sisamat qaangiuppata katersuiffik nalliutissaaq, uangali oqarfigaassi: Issisi uisissigit narsaatillu qimerloorlugit. Qaqortissimapput katersuiffigeriaannanngorlutik. Iivangkiiliup Johannesip allagai kapitali 4, versi 34-35 taama allassimapput. Isikka qullilisimasut oqarpunga: Ulluni 74-ini iisinnginniarsimavunga. Ullaaq suli qaammanngitsoq Naalakkap takorluuinikkut takutippaanga: Ullumi ilissi tamassi takujumaarissi. Asasara anaanaga toqungajallunga naalliutitaasimavunga. Toqussaguma toqussaanga Naalakkamulli aalajaattuinnarumavunga. Anaana, savaaqqap neqaa aavalu nassarpigit? Pisiniarfiliartoq iserpoq kiksinik saftimillu nassarluni. Tamanna takugakku kiksi aggorpara pilluaqqullugulu ilakkalu tuniorarpakka uummatinnillu seqummakuusumik oqarlunga: Tassa Naalakkap timaa ilissinnut tunniunneqartoq. Nerisiuk taanna eqqaaniarlugu. Taava saftimik kuisivunga. Tassa Naalakkap aava ilissi pillusi kuineqartoq. Tamarmik sikipput nerliiviliarlutillu. Tassalu ulluni 74-ini nerisakka siulliit. 1984-imi januar 25-ani apriili 7-anut nerinngilanga imernangalu. Nipituumik qiavunga asasakkalu eqittaarlugit, taava oqarpunga: Anaana, immaqa massakkut naggami nerliiviliaqatigaakkit. Tunumut qiviarpunga nuliaralu kunillugu, taava tamaasa oqarfigaakka: Asasara nuliara, asasara anaanaga, asasakka qatanngutikka, tamassi qilammi takujumaarpassi. Tamarmik qissaserput. Aleqama eqittaarlunga oqarfigaanga: Qanoq aamma anaanatoqqat nuliallu inuusuttoq qimaannarsinnaavigit ilinnut piinnarlutit? Aammami nuliaq naartuvoq, qanoq taama ajortigissavit? Anaanagalu maniguuppoq, ernik nuliavit atorfissaqartippaatit. Anaanavit atorfissaqartippaatit, Guutip ilagiissaasa atorfissaqartippaatsit. Nakuusariaqarputit uumaannarlutillu. Naalakkap illersuineratigut oqaatsivut kingulliit oqaaseraavut. Parnaarussivimmi oqartussaasut paatsiveerussimasutut isikkoqarput. Oqaatsivut tusaagaluarpaat paasisinnaanagilli. Ilaquttakkalu oqarfigaakka: Iisinnginniarlusi qinnutissavassinga. Judasitut inngilanga, Naalagaq innuttaalu killuutiginngisaannassavakka. Taava politiit qaatuaqilerput, soorlumi sinnattuminni itertut. Nerrivik tilluppaat oqarlutillu: Sunaana oqaluuseraajuk? Naammaleqaaq, qimagunniaritsi. Paarsisut peqquneqarput initsinnukaatissagaannga. Anaanama nuliama aleqamalu noqippaannga iperaarumanangalu. Paarsisullu qimagutitippaannga. Anaanama inunnut ajortunut taakkununnga qimaannarnissaanit toqujumaneruvoq. Soorlumi amaqqumit savaaraq saassunneqartoq. Allaallu ilaquttakka isigitillugit paarsisut unatarpaannga. Anaanatoqaralu ajallugu natermut uppitillugu. Tamarmik qiapput nalugamikku takoqqikkumaarnerlunga. Parnaarussiviup isaaffissuaq qaanngortuinnarmik matorlunneqarpoq. Matoreraluartorli anaanama suaartarpalua tusarsaavoq: Ernera, anaanavit oqaasii eqqaamassavatit, uumasariaqarputit, Guuti pillugu uumasariaqarputit, akivaralu: Anaana, iivangkiiliup oqaluussissutigissavat, ilagiit qinnuvigissavatit iisinnginniarlutillu qinnutissagaannga. Paarsisut kiinnakkut annersarpaannga initsinnullu oqqullunga. Delingilu ima oqaluttuarpoq. Tamarmik oqalupput uiga toqunneqassasoq. Qamuunali isumaqarpunga Naalakkap suli toqunissaanut piffissanngortinngikkaa. Immaqa eqqumiissagaluarpoq. Kisiannili nuannaanngissutiginngilara. Isumaqalersinnermi ajornarama toqunneqassasoq. Isumaqaraluarpungali juunimut pitsaanerusinnaasoq toquguni. Inuunini naallugu parnaarussivimmiittuaannarnermit. Niaqqumigummi allaatikkuni malugisaqassanngikkaluarpoq Naalagaarlu naassaanngitsumik ilagilissagaluarlugu. Uiga parnaarussivimmiinnerminit ullut 70-it sinnerlugit nerisaqarsimanngilaq. Toqunissaalu pisortat annilaangatigileramikku parnaarussivimmut Nanyangip qeqqiinnaaniittumut pulaaqquaatigut. Taamanikkut naartullunga qaammatit arfinilinngorsimavakka, tamannalu takuneqarsinnaalereersimavoq. Junnip tamatuminnga oqaluttuunnissaa qilanaarisimavara. Parnaarussaaneraniit sumilluunniit attaveqarfigisimanngilarput, taamaattumillu naartulerneraluunniit sianiginngilaa. Apriiliulersimavoq kissatseriivillunilu. Ullaakkut parnaarussivimmut apuuppugut. Init ilaanni aggiunneqarnissaanik utaqqisussanngorpugut. Sivitsulerpoq, inuk saluttorujussuaq eqqunneqarpoq. Ilisimanngilaq naalliutitaqammerami. Meeqqatut isikkoqarpoq. Siutai imusimapput parnaaqqatut atsigiinnalerlutik. Takoqqaaratsigu arlaannaataluunniit junniusorinngilaat. Isumaqarpugullu pisortanit mitaatilliissutaannaasoq, oqarpungalu: Uiginngilara. Juunilli aleqaa oqarpoq: Kukkusimavusi, una aqqaluarinngilara. Aatsaalli Juunip arnaata milaatigut ilisarileramiuk paasilerpaa erneralugu. Mikingaarami inummulluunniit eqqaananngilaq. Timaa tamarmi naalliutsinneqartarsimanerminik kimillannernik aammik ipermillu qallersimavoq. Nujaasa amerlanersaat nusullugit peerneqarsimapput kiinaalu panngussimalluni. Isai angisoorujussuupput aatsaaqqaannaramilu kigutai sungaartut ersiinnarlutik. Ipertuunik alittornikunillu atisapalaaqarpoq. Uppernanngilarluunniit. Tamatta quarsaaqqasorujussuanngorpugut, uangalu uissanngulerpunga ilisimajunnaangajallungalu. Jun qaatukkami qaammatini arlalinni siullerpaamik oqaluppoq. Sallaangaarmat arnaata kisimi tusaasinnaavaa. Paasileratsigulu ilumut junniusoq tamatta qiavugut. Tamatta attortittorujussuuvugut, oqarporlu: Qatanngutit qissatigeqinasinga. Inuit tarningi qissatigisigit Aleqaa pisiniarfiit ilaannut kiksinik saftimillu pisiniarpoq nerliiviliarniassagatta. Yun oqarpoq Naalagaq ornittussaagamiuk naggammik nerliiviliaqatigisussaalluta. Tamatta manittortuinnaavugut. Parnaarussivimmillu anigatta misigissutsitsigut ima aalaterneqarsimatigaagut parnaarussiviup silataanut iloqqasunngorluta issaaginnarluta torlulavugullu. Ataataq naapertuilluarnerup saammaannerullu Guutia, nunarput isumakkeerfigiuk, uagut malersuisigullu naakkigitigut annatsitaalit. Inuppassuit aqqusinikkut saneqquapput, tusaaleramitsigut ussagarput, amerlasuullu misigisatsinnik oqaluttuunneqaramik qiapput. Qulequtaq alla. Guutip ernermik qatannguterpassuarnillu tunivaanga. Guutili qujanarsili Kristusip ajugaasutut ingerlaarnerani ilaatittarmatigut Kristusimillu ilisimasassanik tipigissaatitut ittumik tamaginni siammarterisittarmatigut. Uagummi Kristusip Guutimut naamajuminartuutigaatigut annaanneqartut tammartullu akornanni. Korintumiut allagaasa aappaanni kapitali 2, vers 14, 15 taama allassimapput. Yunilu ima ingerlaqqippoq. Initsinnut kaanneqarsimalerama paarsisup isimmissarpaanga suaartarlunilu: Sooq taama sivisutigisumik nipangersimareerlutit ullumikkut nerillutillu oqaluppit? Uumatillutit alittussavakkit, takussavat. Inimillu anigami matu matorluppaa. Inimi siuttuutitap kanngusaalerpaanga. Pisuusaartuuvutit, ullut tamaasa toqulersutut pissuseqarputit. Uanga parnaarussivimmi pitsaasumik inuuneqarpunga, naak toqutsillungalu arnanik pinngitsaaliisarsimagaluartunga. Illillu Jiisusi upperigakku parnaarussaavutit, qimmitullu napparsimasutut toqussaatit. Parnaarussat ilaat muslimiuvoq. Qatimaluttuinnaallunilu pilerpaanga: Nunatta inatsisaa assortorlugit Jiisusi pillugu oqaluussikisarit. Toqusariaqarputit, qilammi inatsisit atorlugit puulukitut eqqartuunneqassaatit. Parnaarussat tamarmik nalunngilaat sanngeeqigama kissumiarlunga angallattariaasunga. Sapaatip akunnerpassuini oqartillunga tusarsimanngilaannga, taamatullu mitaatigineqarninni anersaamik illernartumik qulangerneqarpunga, tupaallatseqalugillu nikuippunga, nipituumillu oqarlunga: Parnaarussaaqatikka, Naalakkamit oqariartuuteqarpunga, tusaasinga. Tamarmik taamatut nikuillunga oqartussaassuseqarpasillungalu oqalussinnaanera tupigusuutigeqaat. Saaniinnaviuvungami toqunissara akilerniutigisimavaat, massakkulli nikuillunga nipituumik oqalulerpunga: Ikinngutit, Guutip maannartissimavaanga ilissi pillusi. Inimi maanga iserniariarama oqaluttuuppassi palasiullunga Kristumiu Jiisusimut uppertoq. Unnuk siulleq erinarsorfigaassi Jiisusimullu annatsitaaninni oqaluttuullusi. Tamassi ariutsisimanngilassinga, nalunngilarsilu ulluni 74-ini nerinagalu kusereernermilluunniit imersimanngitsunga. Ukiut tuusintillit oqaluttuarisaanermi kina ulluni 74-ini taamatut pisimasumi uumaannarsimasumillu oqaluttuassaqarpa? Paasisimanngilisiuk manna Guutimi pissarsuarmi tupinnartuliaammat? Massakkullu Naalakkama pissaanermi tunivaannga oqaluttuussinnaaqqullugit Jiisusi tassaammat Guuti piviusoq. Sullusi ajortuliortuarpisi nuanniitsunillu iliuuseqartarlusi? Qatanngutit, ulloq eqqartuussivissaq takkuppat qanoq ilillusi annassinnaassagassi? Taamaallaat Jiisusip isumakkeerfigisinnaavaasi. Naalakkap ullumikkut naakkivaasi periarfissillusilu peqqissiministigut ajortissinnik isumakkeerfigineqarnissassinnik. Jiisusi Kristusi seeqqummerfigalugu ajortisi peqqissimissutigalugit Guuti qinnuigisariaqarparsi isumakkeerfigissagaasi. Qanormi ilillusi toornaarsivik pinngitsuussagassiuk? Oqaloreerama allaanngilaq angutit qaartartumik eqqorneqarsimasut. Tunniutiinnartariaqarput. Inimi siuttuutitaq seeqqummeqqaartuuvoq suaarporlu: Yun, annatsitaajumallunga qanoq iliussaanga? Parnaarussattaaq allat seeqqummerput muslimertaat ilanngulluni. Suaartartuinnaapput: Annatsitaaniarluta qanoq iliussaagut? Qanoq ililluta Guutimik isumakkeerfigineqassaagut? Angutillu manngertinnikut taakku tamarmik Jiisusi Kristusi annaassisutut ilassivaat qianngarmillu ajortitik peqqissimissutigalugit. Uannut iliuuserisimasatit pillugit aamma peqqissimisorujussuupput, Josefi qatannguminik isumakkeerfiginnissimaneratut isumakkeerfigalugillu qiimmassarpakka. Ilissi pilersaarutigisimagaluarparsi ajortumik iliorfigiumallunga, Guutilli mumisissimavaa ajunngitsunngortillugu. Siunertarisimavaa maanna pereersimasoq, tassa inuppassuit inuuginnartikkumallugit. Taanna allassimavoq Mosesip allagaani siullerni, kapitali 50, versi 20. Imiuteqartorujussuunngilagut, taamaattumillu imimininnguannarmik kuserfigitillugit kuivakka. Parnaarussanik paarsisut ilaat initta silataaniilluni pisunik malinnaavoq. Nillissanani tupigusoqaluni natermut kikiattuussatut illuni. Inimi silaannarlusooq allanngorluinnarpoq. Angutit manngertinnikut taakku uummataa aqilipput, oqaasii pissusilersornerilu allanngorluinnarput, siornatigut uumissuineq imminuinnarlu isumagiumaneq inimi normu 2-mi naalagaagaluarput, massakkulli nuannaarneq eqqissinerlu naalagaalerput. Ulluni tulliuttuni angutit isai qulleqartuaannarput Naalakkap saammaanerani qulangerneqarnertik sapilissutigisutut illugu. Parnaarussiviup kaajaluisaani aneertinneqaraangamik parnaarussat allat iivangkiiliumik nalunajaaffigisarpaat. Taamaalillunilu iivangkiiliup parnaarussivimmut tamarmut siaruarpoq, amerlasuullu annatsitaapput Naalakkamullu uppertunngorlutik. Guutillu saammaanermigut nutaamik suliakkerpaanga, parnaarussivimmi uppilerlaat ajoqersornissaat. Taamaalinerani qatanngut Fu parnaarussivimmit iperagaasussanngorpoq. Equutissiamut allappunga qinnuigalugulu delingimmut tunniuteqqullugu allappungalu: Sanningasullip aqqutaaniipputit, taassumunnga tunniukkavit pimoorussivit? Naalakkamut ilumoortuaannarniarpit? Taallamillu ilavakka: Timivut utoqqalillutillu sanngiillisarput. Ikinngutit eqqarlillu ikiliartorput. Aqquterput artornarsiartorpoq, Naalagarli uummammit iluunngarlutit Naalaguk qitornaraatimmi asasaa. Delingilu katikkatta qitornartaarnissatsinnik eqqartuisarpugut. Taamanikkulli assikka ateralu sumut tamaanga nivinngaatitinneqarsimapput. Taamaattumillu peqatigiinnissatsinnut periarfissaqarpiarsimanngilagut. Parnaarussaanngitsiarninni isertorlunga angerlalaarpunga. Tassanilu nuliara naartulersimavoq. Unnuit ilaanni parnaarussivimmi ininni ersarissumik Naalakkamit sinnattortinneqarpunga. Takuara nuliara nukappiaqqami kissumiartoq. Ornippaangalu aperalungalu: Nukappiaraaterput qanoq atsissavarput? Sinnattuni nukappiaraq tiguara. Taamaaliniariarlungalu allassimaffik Aaperaap Iisaamik atsiineranik oqaluttuartoq eqqaalerpara. Nuliaralu oqarfigaara: Iisaamik ateqassaaq, qungujuppoq. Nukappiararlu tiguniarlugu isattorlugu. Iterama sinileqqissinnaanngilanga, takusakka eqqarsaatigiunnaarsinnaanngilakka. Aqaguani 19. april 1984 ilaquttakka parnaarussivimmut takkupput nutaarsiassani nuannersunik pajullunga. Yun nuliat ernertaarpoq. Ullut marlussuit qaangiuppata nalliuttorsiutigissavarput. Aana pappiara aqerluusarlu: Nuliavit ernerpit atissaa, allaqquaa. Sinnattora eqqaariasaarpara paarsisoq qutsavigaara allallungalu: Iisaamik ateqassaaq. Taamaalereeramalu erneerara allaffigaara: Erninnut asasannut Iisaamut. Erniugavit ataatat parnaarussivimmiippoq, Jiisusi Kristusi aqqa pillugu. Ernera, naluara inuuginnarlunga takussanerlutit. Angajoqqaat kissaatigisarpaat qitornamik pilluarlutik inuunissaat. Ataatavilli kissaatigiinnarpaa illit Naalagaq Jiisusi malillugu asassagit. Iisaaq Naalagaq tatigittuinnaruk naalattuinnarlugulu. Taava alliguit Guutip kiffarilissavaatit ataatat. Parnaarussanik paarsisup allagaq ilaquttannut tunniuppaa. Yunip nulia ima allappoq: Parnaarussivimmut pulaarnitta kinguninngua ernertaarpugut. Tamanna nammineq aamma tupinnartuliaavoq. ernisussiortormi oqarpoq aatsaat ernusumik annianngilluinnartumik takulluni. Sallunngivillunga oqassaanga sumilluunniit anniannginnama. Tamannalu Naalakkap saammaannermigut tunissutigaa. Erninngitsiarninni napparsimaveeqqarfimmit nalunaarfigineqarpunga naartuersissasunga. Oqarput uiga parnaarussivimmiit aninngisaannassammat uannit oqinnerussasoq qitornartaanngikkuma. Peqquaanngalu ullut marluk qaangiuppata aggeqqullunga naartuersissagama. Annilaartorujussuuvunga naartuersinneq sumilluunniit akuerisinnaanngilara. Nammineerlungali agginngikkuma ujartussavaannga pinngitsaalillungalu naartuerlunga. Tamanna anaanannut uppertullu ilaannut oqaluttuarigakku ilungersorlutik Guutimut qinupput ikioqqullunga. Naalakkallu qinnutai akivai. Tassami ernileriataarpunga qaammatini marlunni ernivissara sioqqullugu. Aammalu naartuersinnissara pisortat angumererianngikkaat. Takkukkamik sooq aggersimannginnersunga paasiniaaffiginiarlunga naammattoorpaannga. Issiasunga qitornara akisooq sarliarlugu. Qanorlu iliuuseqarsinnaanngillat. Yun parnaarussivimmut kalerrikkiartorneqarpoq, peqqussutaalu tutsiuppoq. Iisaamik ateqassaaq. Naalakkap sinnattortillugu tamatuminnga oqarfigisimavaa. Piffissaq taamanikkut ajornartorsiornarpoq. Piitsooqaagut, politiillu takkupput, suullu atorfissalli tamaasa arsaarinnissutigalugit. Igat, siatsiviit, pequtit, allaammi atisavut. Kaakkumanata Yunnillu arnaa narsaatini sulisariaqartarpugut. Taanna 60-inik ukioqarpoq, kisiannili peqqillunilu aalassaarilluni. Ernininnit sapaatip akunnera ataaseq qaangiutiinnartoq qatanngutit isumassuiumatuut 100 kilometerit sinnerlugit ingerlareersimallutik takkupput, sakeralu narsaatini suliassatsinnik ikioriartorluta. Tamaani arnat utoqqaat qassissuinnaat narsaatini sulisarput. Tamannami inunni inuusuttunut suliassaavoq. Ikinngutillu taakku karrit katersorpaat, kanaartaallu ataatsimoortunngorlugit qilersorlugit. Siallerlunilu kallermat Yunnip arnaa katersanik assartuilerpoq. Ingerlatillunili qamutinit assakaasulinnit uppiffigitippoq, talini napillugu nissumilu illua ajoquserlugu. Tamannalu uatsinnut nanertuutaasorujussuuvoq. Uiga parnaarussivimmiippoq, ilaquttama ikinngutittalu amerlanerit tunussimavaatigut. Inoorlaajuteqarpunga, massakkullu Yunnip arnaa ajoquserpoq. Ullut ilaanni narsaammi sulitillunga uissanngulerpunga inuuserlerlungalu. Sivitsunngitsoq qaatukkama qissaserpunga eqqarsaatigilerakku ilaquttama tunussimagaannga qatanngumalu nuliata sanilittalu mitaatigisimagaanga. Qilaap tungaanut aarlorpunga tussiaatinilu 123 erinalimmik atulerlugu. Isikka aarlortippakka ilinnut qilammi ineqartutit. Soorlu inussiat isaasa malittarigaat Naalakkamik assaat. Inussiallu arnap isaasa malittarigaat Naalakkami arnap assai. Taama isigut sammipput Naalakkamut, Guutitsinnut, taassumunnga saammaatserluta. Saammaatigut Naalagaq, saammaatigut, asissugaanerput naammaleqaaq, qatsuteqaagut eqqasuuteqanngitsut mitalliinerit sorraatsullu asissuinerit.